Help the kids. Nagisayang kat ti feeding program met iti Barangay Fosding Ras, Ilocos Norte. Ditali ka na ito ay kini Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impaka mo ni Mr. Christopher Dancel, co-founder to Help the Kids sa nagisayang kadamanen ti feeding program para kadagiti 20 ket siyama pupils iti Barangay Fosding Ras, Ilocos Norte. Kuna na anakaramandag iti ubing ken mga sursuro ti nagkakaimas aluto ti aros kaldo ken kastapayan iti dadumapay amakan malaksid iti daytaket nakaawat iti ubing iti isang kabasit a regalo manipod kadakwada ken iti sponsors iti nasa ong aktibidad ken dadulwan ti founder da ani Miss Fe Dancel Manifod, California. Dati na o di ngamin sarlokot dati yung paset mo lang iti dingras iti post daycare center daycare ito yung post that. So manong pupils iti naikan? Bali 29 tapos may raman mo digiti ano na kuan digiti naganakan amin nga digiti san sir kamnuno na in sobra mi latan. Mainaig ito daytoy ket manamnamang agawid ti founder da ani Miss Fe Dancel Manipod, California ken kadwana dagiti dua sponsors sa manipod iti nadakamat a lugar into no December tapno iti kasta ket makaited da iti regalo para kadagiti ubing. Maipanamnamang nga dantumanan iti maangay a feeding program babaen ti Help the Kids. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aramen.